Folketingimut nunatsinniit ilaasortassanik marlunnik qinersisarnermi ukiuni kingullerni qinersisartut affai taasiartortarput. Tamannalu nunatsinni nammineq inatsisiliortoqarlutalu naalakkersuisoqarnerput pissutaasinnaasoq inuiaqatigiilerinermi ilisimatuup aammalu inuiaqatigiilerinermi partiloorip KNR-imut oqaatigaat. Una tassunga toqqammaviliutissiitissallugu imaassinnaavoq atorsinnaasoq, Folketingimi qinersisarneq soqutigineerukkiartorpoq pissutigalugu nammineerluta inatsisiliortoqarluni namminersulernikuugatta. Inuugujoq, Folketingimut qinersinissamut ullut 13-iinnanngortullu ugguuni kanalikkut oqallitsitsilluni qineqqusaartitsini siulleq Qanoruup ingerlanerani aamma paasisaqarfigissavarput. Oktoberip 19-ianni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut. Sakkutuujusussaanermut nunatsinni misilitsittarneq siorna juunimi periarfissaajunnaartoq periarfissaaqqilernissaa ujartorlugu Inatsisartuni ilaasortap Demokraatineersup Anna Wangenheimip Inatsisartuni ippassaq siunnersuutaa sammivaat. Naalakkersuisut taama suliniuteqareersimanerat tunngavilersuutigalugu siunnersuut itigartitsissutigineqarpoq. Yes, Pawlingua. Sakkutuujusussaanermut misilitsittarnerup periarfissaaleqqinnissaanik Anna Wangenheimip Inatsisartunut siunnersuutaa itigartitsissutigineqassasoq. Inatsisartuni itigartitsissutigineqarmat. Immaqa tassa qaqutigoortoq taama oqarneq, kisianni itigartitsissut aatsaat taama nuannertigisoq. Taassumami inuusuttortatta sakkutuujusussaatitaanermut misilitsissinnaanissaat periarfissaaleqqissasoq pingaartippaa. Soqutiginaateqarnera annertusiartorsimasoq ukiuni kingullerni takunikuugatsigit. Taavalu imatut inissisimalernikuugatta inuusuttorpassuit ilinniaqqinnissaminnut ingerlaqqinngitsoortartut nunatsinni amerlammata. Periarfissallu amerlanerpaanissaat nunatsinni aamma qulakkeerusullugu inuusuttortatsinnut periarfissiunissami ungasinnerusumik aamma takorluuisumik suliffeqarfinni appakaannissaminnik periarfissaat sapinngisamik assigiinngissukaartuunissaat qulakkeerusullugu taanna pingaartissimavarput. Naak Anna Wangenheimip siunnersuutaa itigartinneqaraluartoq sakkutuujusussaanermut sineriammi misilitsittarnerup periarfissaaleqqinnissaanik Naalakkersuisut suliniuteqalereersimasut sakkutuujunissamik soqutiginninneq Inatsisartuni oqallinnermi erserpoq. Naalakkersuisunngorama tassa ulluleqqissaarlugu 5. juli allakkanik Naalakkersuisunut Danmarkimi ingerlatitsivunga taassuma periarfissap ammaaneqaqqinnissaanik. Taamaammat itigartitsineq tunngaveqarpoq suliap naammassineqareerneranik aammalu periarfissap ammaassiffigineqaqqinneranik tunngaveqartumik. Sakkutuujusussaanermut misilitsittarnerup unitsinneqarnera Naleqqameersup Pele Brobergip nunanut allanut naalakkersuisuunerata nalaani siorna juunimi pivoq. Tamannali oqaluttuaannanngortussanngorpoq. Sakkutuujusussaanermut ilinniarfissat aamma inuusuttut tamakku soqutigisarmassuk, taamaammat periarfissat taakkua taamatut periarfissanik aqqutissanik ujarlerusuttunut periarfissaaqullugu taakkua aamma ammaaneqaqqillutik. Sulili suliaq ingerlammat qaqugu periarfissap inuusuttunit atorneqarsinnaaleqqinnissaa ulluleruminaatinneqarpoq. Tassa periarfissat taakkua ammaaneqarnikuupput, taamaammat qaqugukkut katersuilluta taamatut periarfissanik soqutiginnittunik ingerlasissaanera taanna ilisimatitsissutigisinnaanngilara. Qularnanngitsorli aana. Nuannaarutigivara periarfissat taamatut piusut millilernagit tamatigut ammatinneqarnissaannut suliaq ingerlanneqarmata. Sakkutuujusussaatitaanermut nunatsinni misilitsissinnaaneq inuusuttunit soqutigineqarluartoq illersornissamut ministeriusoq Trine Bramsen siorna oqarpoq. Kalaallimmi misilitsittut takornanni 37 sakkutuujusussaatitaanermut 2018-imiilli isumaqatigiissuteqarsimapput. USA-p Kalaallit Nunaata ineriartortinneqarnissaanut aningaasaliissutini 11,3 millioner koruuningajannik ilavai. USA taamaaliornermigut Kalaallit Nunaata ineriartortinneqarnissaanut ukiut marluk ingerlaneranni pingajussaanik aningaasaliivoq. USA-mi naalakkersuisut nunatsinni suleqatigiissutigineqartussat nukittorsarniarlugit 83 millioner koruuninik 2020-mi aprilimi aningaasaliipput. Nunat taakku marluk suleqatigiinnerisa 2026 tungaanut nukittorsarneqarnissaa siunertaalluni. Taamanilu qaammatit pingasut qaangiutiinnartut, tassa siorna juulimi, suleqatigiissutissanut aningaasaliissutitik 65 millionit koruuninik ilavaat. Taamaalilluni USA katillugit 150 millioner koruuninik USAID aqqutigalugu nunatsinni suleqatigiissutissanut aningaasaliivoq. Avannaata Kommunia kommunit eqqagassalerinermut ingerlatseqatigiiffiannut Isani A/S-imut piginneqataaleqqittariaqartoq Avannaata Kommuniani qinigaq teknikkimullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Niels Davidsen oqarpoq. Taanna kommunip ingerlatseqatigiiffimmut ilannguteqqinnissaa anguniarlugu kommunalbestyrelsimut siunnersuusiulerpoq. Avannaata Kommuniani eqqagassanik passussineq unammilligassaqaqisoq kommunalbestyrelsimi ilaasortap nassuerutigaa. Taamaattumillu kommuni qinigaaffiup siuliani, tassa 2019-imi, ingerlatseqatigiiffimmut piginneqataanini akisuallaarnerarlugu piginneqataajunnaaraluartoq ilaasortanngoqqikkusuppoq. Takussunarput nunaqarfinni aamma nalunngilara nunaqarfinni innuttaasunit tamakkua iluaagineqartut. Iliuuseqarnissamik politikerinut suaartarput, Niels Davidsen taama oqarpoq. Folketingimut nunatsinniit ilaasortassanik marlunnik qinersarnermi ukiuni kingullerni qinersisartut affai taasiartortarput. Tamannalu nunatsinni nammineq inatsisiliortoqarlutalu naalakkersuisoqarnerput pissutaasinnaasoq inuiaqatigilerinermi ilisimatuup aammalu inuiaqatigilerinermi partileerip KNR-imut oqaatigaat. Folketingimut qinersinerit kingulliit pingasut qiviarutsigit qinersinermi taasiartortartut ikiliartorput. 2011-imi Folketingimut qinersinermi taasisinnaasuni 40.937-usuni 23.546 taasisimapput, tassa qinersisartut 57,5 procentii 2011-imi qinersisimapput. Aamma 2015-imi qinersisartut 50,4 procentii taamani qinersisimapput. Folketingimullu qinersinermi kingullermi, tassa 2019-imi taasisinnaasuni 41.344-usuni 20.575 qinersisimapput, qinersisartut 49,8 procentii qinersisimallutik. Taasiartortartut ikiliartornerinut pissutaasinnaasut inuiaqatigilerinermi partileerip ima nassuiarpai. Namminersulernitta kingorna inuit nunatta iluani pisunut ilaanni inatsisartoqarpugut aamma inatsisiliortoqarluni naalakkersuisoqarlutalu. Taakkua ilimagivara soqutigineqarnerupput. Kalaallillu nunaminnut oqartussaaffeqarnerulersimanerat Folketingimut qinersisartut affaannaanerannik pissuteqartoq inuiaqatigilerinermi ilisimatuup KNR-imut oqaatigaa. Væsentlig årsag, tror jeg, er, Pingaarnertut pissutaasoq tassaavoq namminersornerullutik oqartussat aamma namminersorlutik oqartussat eqqunneqarnikuuneri. Taamaattumik ulluinnarni inuunitsinnut siunissarlu ungasinnerusoq eqqarsaatigalugit aalajangiinerit annertusiartuinnartut Kalaallit Nunaanniit aalajangiiffigineqartalernikuupput. Tamannalu soqutiginninnerup annikilliartorneranut pissutaasinnaavoq. Ukiut 15-it matuma siorna qinersisinnaasut affai sinnerlugit Folketingimut qinersisimapput. Tassanngaanniillu Folketingimut qinersisartut ikiliartortut inuiaqatigilerinermi partileerip Jens Gerhard Poulsenip maluginiarpaa. Taasisinnaasut tamarmik taasiartorsinnaapput. Kisianni aamma soorunami qangaaniillu nalunngilarput taasiartorsinnaasut tamakkiivilluni taasiartorneq ajorput. Taamaakkaluartoq takuneqarsinnaavoq tassa ikiliartornerat malunnartorujussuusoq. Nammineerluta inatsisiliortoqarnerput Folketingimut sinniisoqartarnerup soqutigineerukkiartorneranut inuiaqatigilerinermi partileerip pissutaasinnaasoraa. Una tassunga toqqammaviliutigissallugu imaassinnaavoq atorsinnaasoq, Folketingimut qinersisarneq soqutigineerukkiartorpoq pissutigalugu nammineerluta inatsisiliortoqarluni namminersulernikuugatta. Folketingeqarneq sammiinnassavarput, tassa Folketingimut qinersinissamut atatillugu KNR TV-kkut qineqqusaartunik oqallisitsineq siulleq unnummut toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq. Oqallinnermi aqutsisuussalluni Nina Vivi Møller Andersen. Nina Vivi, Folketingimut qineqqusaartut unnummut oqallitsinneqarnerini suut immikkut ukkatarineqassappammi taava? Tassa unnummut arfineq-pingasunut KNR TV-kkut aallartikkutta oqallinneq inunnik isumaginninnermut tunnganerussaaq taavalu peqqinnissaqarfimmut tunngasussaalluni. Tassa oqallinneq KNR 1-ikkut, KNR 2-kkut, raatiukkullu toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Kalaallisuinnaq imaluunniit qallunaatuinnaq paasisinnaasut qanoq malinnaasinnaassappat? Tassa maani KNR 1-imi, KNR TV 1-imi, tassani oqaatsit atorneqartut tusaaneqarsinnaassapput. Taava nutserneqartut KNR 2-kkut isiginnaarneqarsinnaallutik, tusarnaarneqarsinnaassallutillu. Nina Vivi, qujanaq paasissutissiisinnaagavit aallakaatitsilluarisilu. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissaatsigit. Ukrainemi nunap immikkoortuini tiguarneqarsimasuni sisamaasuni sukannersumik aqutsisoqarnissaa præsidentip Vladimir Putinip ullumi nalunaarutigivaa. Ruslandip Ukraine ukioq manna februaarip ulluisa 24-ani saassullugu aallartippaa. Illoqarfiit pingaarnersaat Kiev tiguarniaraluariarlugu tamanna iluatsinngimmat russit sakkutuisa Ukrainep kangisissortaa kujasissortaalu pingaarnertut saassutilerpaat. Ukrainemiut akisillutik saassussimmata nunap immikkoortuini sisamani russinik tiguarneqarsimagaluartunik sumiiffiit assigiinngitsut Ukrainemiunit aqunneqaqqilerput. Nunap immikkoortui sisamat akornanni tamakkiisumik russinit aqunneqanngitsut ilagaat Kherson. Ruslandimi isumannaassaanermut siunnersuisoqatigiivi ataatsimeereersullu Ukrainemi nunap immikkoortuini sisamani sukannersumik aqutsisoqalernissaa aalajangerneqarpoq. USA-mi naartuersisinnaanerup nunami tamarmi pisinnaatitaaffinngornissaa qulakkeerneqassasoq præsidentip Joe Bidenip qinigaaffiup qiteqqunnerani qinersinermi ajugaassiamunik neriorsuutigaa. Choice and the stakes are crystal clear. Biden ippassaq oqalugiarnermini taama oqarpoq. USA-mimi Inatsisartunut, tassa Kongressimut, novembarip ulluisa arfineq-pingajuanni qinersissapput. Naartuersissinnaanissamulli pisinnaatitaaffiup qulakkeernissaanut qanorpiaq iliortoqassanersoq præsidentip illorsuani paasissutissiissutigineqanngilaq. USA-miarnit naartuersissinnaanerannut pisinnaatitaaffik 1973-imi atuuttussanngortinneqaraluarpoq. Tamannali Amerikamiut tunngaviusumik inatsisaannut allanneqarsimanngimmat USA-mi eqqartuussivit qullersaannit ukioq manna juunimi atorunnaarsinneqarpoq. Jim Lyngvildip nunatta amerivia Great Greenland suleqatigalugu assilialiat saqqummersitai uku. Taaguuteqartinneqartut Inorrooq Qaqortup katersugaasiviani ulluni makkunani saqqummersinneqarput. Assilisat oqaluuserineqarsimaqisut eqqarsalersitsimasullu Qaqortumi aamma alutorineqarput. Ukua saqqummersitaat. Qaqortup katersugaasiviani ikiortaasartoq Agathe Wall Jim Lyngvildip assilialiaanik alutorsarpoq. Allaannginnami inuit pissaanilikuluuvugut. Qanga itsaq Romami uanga eqqaavakka. Qanga itsaq Romamiunut assersuutinini ima tunngavilersorpaa. Assersuutigalugu una arnaq niaqoruserluni tassami eqqarsarnarluni ukua aamma qanga itsaq Aarnuat atorneqartartut. Aamma allanik maluginiagaqarpoq. Pinnersaatillu taamani taavalu kiinaa qalipagaallutik ersersinniarlugu ilaa assigiinngitsut kultur imminut soorlumi aporaappaluttut. Jim Lyngvildip assilialiaasa saqqummersinneqarnerat arfininngormat ammarneqarmat soqutigineqarluarsimasoq Qaqortup katersugaasiviani pisortaq Dan Ulerup oqarpoq. Jamen, det var et rigtig godt fremmøde, et rigtig godt tilløb, vi havde med rigtig mange gæster. Peqataasoqarluarluni aallartilluarpoq. Inuit amerlasuut saqqummersitsinerup ammarneqarnera malinnaaffigiartorlugu akigaapput. Jim Lyngvild nammineerluni peqataasinnaannginnami, kisianni Great Greenland peqataatitaqarpoq. Taakkumi aamma saqqummersitsineq suleqataaffigivaat. Jim Lyngvild allanik ulapputeqarpallaarami Qaqortumi saqqummersitsinerup ammarneqarnera peqataaffigisinnaasimanngikkkaa Dan Uhlerup nassuiaavoq. Saqqummersitallu inuit nammineerlutik isiminnik takusariaqaraat katersugaasivimmi sulisut kajumissaarutigaat. Nuanneqaaq, pikkunaqaaq. Neriuppunga aamma kalaaleqatinnguakka aamma alakkaassasoq. Arfininngormat aatsaat ammarami. Neriuppunga takuniarluarneqassasoq nunaqqataassatik. Qaqortup katersugaasiviani saqqummersitat decembarip 18-iata tungaanut saqqummersinneqareeriarunik Paamiunut ingerlaqqissapput. Soorlu aallakaatitsinitsinni oqaatigineqareersoq Folketingimut qineqqusaarluni TV-kkut oqallinneq siulleq ugguuna kanalikkut arfineq-pingasuniit aallartissaaq. Ullumikkullu Qanorooq tamaanga killeqarpoq, qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.